Tuni caan ah ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu Luka ngan 24 ka van rel hmanh lai. Luka ngan 24 a dihlak si lai nain ka rel dingmi tu hi cu zeimawzat tiang lawng si lai 12 tiang. Zarhpini zingka te ah nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah khan an va kal. Thlankhaar lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lioah cun chikkhatte ah khin puan raang aa aihmi mi pahnih a pawngah cun an rung dir. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika a um lo, a tho cang. Mi Fapa cu misual mi hna kut ah chanh a si lai i vailam ah an khanh chih lai i ni thum ni ah nunnak ah a tho ṭhan lai, tiah tiah Galilee i um lioah a rak in chimhmi hna kha philh hlah ngat u tiah an ti hna. Cu tikah nu hna cu a bia kha an lung ah a hung pem i thlan cun an kir i hi thil kong vialte cu zultu pahlei khat kha le a dang vialte kha an chimh hna. Cu nu hna cu Mary Magdalene, Joanna le Jeim nu Mary kha an si. Anmah le an sin i a kal vemi midang hna nih khan hi kong cu lamkaltu kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw lamkaltu pawl nih khan nu nih an chimmi cu pakpalawng ah an ruah i an zum hna lo. Sihmanhsehlaw Peter cu a tho i thlan ah khan a va kal. A von bih i ruak zualnak puan kha a hmuh hna. A dang zeihmanh a hmu lo. Cun inn ah a kir i cu thil a cangmi kong cu khuaruahhar in a ruat lengmang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Matthai a ngan 28, Luka a ngan 24, Marka a ngan 16 nih hin Jesuh Khrih thawhṭhannak kong an chim. Hika i pum a kan hruaitu, pum hruaitu nih khan Matthai a ngan 28 kha a rel. Kan zapi kan relmi kha Marka a ngan 16 kan rel. Atu i ka relmi Luka a ngan 24 kan rel. An pathum te nan ṭial tikah an tlawmpal tete, a biafang tete le a min tete le pahnih maw pathum ti bantuk tete aa kalhmi a lo, aa khat lomi te umnak um len. Sihmanhsehlaw kan van fian ding ah caṭialtu hna nih anmah le audience an mipi hoih in thil hi an char i an ṭialmi an langhtermi tete a si i cucaah ai kalhmi le a hmaan lo timi um lo. Pathian bia dihlak na hmaan, amah belte an ṭial tikah tahchunhnak ah CBC ca i phung ka chim tikah ka chim dan aa dang deuh. Mah le mah kan si caah mah le mah chim ding ka chim. Sihmanhsehlaw bu dang nai ka va chim ahcun atu bantuk hna ka chim ve lo cu. Vai ah kilhkanh nawn ti hna ka chim ve cu. Kha bantuk tete khan an lo cio lo hi. Kha te kan nan theithiam hau la. Le cu caah cun hina pathum zong nih ca an ṭial tikah an audience hoih tein thil an lak i an cher i Jesuh Khrih thawhṭhannak he apply an tuahmi application an tuahmi le an ṭialmi an theihtermi hna kha tlawmpal te nan van pehton thiam dingah van langhter ta ka duh ti kha hmaisa bik ah chim ta ka duh mi si. Jesuh Khrih hi vawlei cung a nun lio ah minung pathum thihnak na rak thawhter hna tiah ka rak chim bal. Pakhat cu Nain khua i nuhmeinu a fapa te a thi le cangka in hau kam ah a thawhter. A pahnihnak cu ralbawi Jairu fanu te kha a thi i Jesuh Khrih nih a phusa a deih bak ah a va kal hnawh i a va thawhter. Cun Jesuh Khrih kha a ṭuan i a thih lai dengmang ah khan Lazaruh kha thihnak in a thawhter. Lazaruh thihnak i a thawhter cu cu phundang ngai te kha a si. Lazaruh thihnak i a thawhter ah khan cun midang bantuk a si ti lo. Zeitindah a si kan ti si ahcun anih cu ni thum le zan thum an vui dih hnu ah an linak ah Jesuh Khrih nih thihnak in a thawhter i thihnak i cu thengmang te a ngannak a ruang a um ee tiah ka ti. Zeidah a ruang si kan ti si ahcun Fapa Messiah mi fapa zong hi thihnak ka ing lai ni thum le zan thum hnu ka tho ṭhan ve te lai timi hmuhsaknak ding caah Lazaru hi pakhatnak ah kha bantuk hmelchunhnak a hun tuahmi a si i cun amah nih a zulh cang tiah ka rak chimh bantuk khan Lazaru cu ni thum le zan thum hnu ah a linak ah Jesuh Khrih nih thihnak ah a thawhter ve. Hi a dih hnu ah hin amah hrimhrim in thihnak le thawhṭhannak kan timi kong he amah khan tette hmelchunhnak a kan tuah. A thi vailam an tai i cucu ning ni ah khan vailam an tai an phum i atu ni thumnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan i cu nih cun zei bantuk hmelchunhnak dah an kan pek ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih nih ka nun lio ah mithi mi hna ka thawhter i a donghnak bik ah Lazaruh kha nan hmuh hman tiah ni thum le zan thum hnuah thihnak in ka thawhter i cu ka thawhtermi cu keimah hrimhrim zong kha ni thum le zan thum hnuah ni thum hnuah thihnak in ka tho ṭhan i mi fapa keimah a ka zummi zong hi hi bantuk nan si ve lai. Thihnak in a ka zummi paoh nan tho ṭhan lai timi amah khan hmelchunhnak pakhat a si ti kha langhter ka duh. Van le vawlei, oh sorry, vawleipi hi sualnak a khah tikah Noah chan lio ah khan Pathian nih buan chukcho in a ṭawl i a ṭuan dih tikah zeidah a tuah ti si ahcun biakamnak a tuahmi cu zeitik hmanh ah vawlei hi tilet le buan chukcho ka hrawk ti lai lo tiah chuncha kha Pathian nih biakamnak ah a tuah i chuncha a langhter i cu nih cun a langhtermi cu Pathian nih vawlei hi buan chukcho in ti ka hrawk ti lai lo ti kha Pathian nih biakamnak a tuahmi a si ti kha fiang tein kannih nih kan hngalh. Cu ve bantukin Fapa Jesuh Khrih thihnak in thawhṭhannak nih hmelchunhnak a kan pekmi cu ahohmanh hi keimah a ka zummi paohpaoh cu thi hmanh sehlaw keimah ka thawhṭhan bantukin nan tho dih lai tinak amah kha a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah ni ni thawhṭhannak nih khi tuanbia sawsawh si lo. Kan dihlak in Khrih chung i kan thawhṭhannak amah khan a si. Kan thawhṭhannak ni a si ti kha van chim ta ka duhmi si. Jesuh Khrih thawhṭhannak kong ah hin dawh skeptical skeptic timi pawl cawnpiaknak hmaan lo pawl le cheukhat pawl nih hin Jesuh Khrih hi a tho ṭhan lo vai ah zultu pawl nih an phuahcopmi an tuanbia an phuahcopmi an ṭawnmi tuanbia hlennak bia a si tiah a timi tampi an um. Cun a pahnihnak an ti rihmi cu thlan an i palh ti si. Jesuh Khrih thawh ni an va kal ah khan mithi cu tam tuk hna kaw Jesuh Khrih thlan kha an i palh ciammam le midang thlan an va kal an va zoh tikah khan thlan a lawngmi ah khan an va lut ciammam le cucaah cun Jesuh Khrih thlan an i palh tiah a timi an um. Sinain a silonak Jesuh Khrih hi thihnak in a tho ṭhan ko timi tehte kan neihmi hna pakhat nih ka chim ta lai. Pakhatnak ah eyes weakness mit i a hmumi hna an um. Pakhatnak ah nu hna atu i lamkaltu oh sorry atu Lukang in pakul le pali pakhat in 12 karlak ah nu hna le Jesuh Khrih nu le amah lawng si lo an lak i a kalmi nu pawl hna nih khan fiang tein Jesuh Khrih thawhṭhan kha an hmuh. An kir lei ah Matthai caṭialtu nih cun Jesuh bak nih a ton hna ee ti. A ton le an kun le a ke hram ah an kun. Maw Jesuh maw Pathian an ti i an biak. Culawng cu si lo khoika dah kal rih ti kha lamkaltu pawl sinah a va lang i an lakah cun a kal i rawl a ei. Ka tawng tuah hi a ti. Mi thla na si ko lai an ti cu. Jesuh nih mi thla nih hin ruh a ngei lo a ti. Sa zong a ngei lo. Cucaah mi thla ka si lo ka tawng u hi kei cu ka rum hi ka ti sa hi an ka khennak hi rak zoh ti Thomas le bang nih cun ai fiang fai deuh seh ti ma si hnga ai kei cu kan tong theng mang lo ti hnga lo ti rak tawng hme ti a va tong an ka zum sual lo ti le changreu nan ngei maw ti zei nan ngei maw ti nga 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 khan van pek a lak i ai an lak ah ni 40 a cam ni 40 hnu ah van ah kai ṭhan i minung tampi nih an mit hrimhrim amah an kha A tang i ka rel dingmi ka chim te dingmi zongah Emmaus lam i a kalmi minung pahnih Cleopas le a hawi sin zongah khan Jesuh Khrih kha a lang. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hi a tho ṭhan ti hi mit hrimhrim kha lio ah a hmumi tor cheng an um ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah Jesuh Khrih hi a tho ṭhannak a fiannak cu Biakam hlun vialte nih dawh Bawi Jesuh Khrih hi vailam cungah a thih lai nak ding le a tuarnak ding kong vialte an chim dih cu. Cu dih hnu amah Jesuh Khrih zong nih hin a chim cu. Jesuh Khrih nih Noah cu sorry Jesuh Khrih nih a chimmi buanchukcho kong ah siseh Jesuh Khrih nih Jonah kong a chimmi ni thum le zan thum ngapi pa chungah um lai mi fapa zong ni thum le zan thum ka um ve lai cu hnu ah ka tho ṭhan lai timi Jesuh Khrih zong nih amah tein a thi a thawh ṭhannak ding kong he amah hrimhrim nih voi tampi a zultu hna a chimh hna. Cucaah tunai ka relmi kha nan chih cia maw? Vanmi hna nih zia a nun lio ah aan chimh ko ṭung hna. Thi ni thum hnu ah ka tho ṭhan lai aan ti ko hna tiah Jesuh Khrih zong nih a chimmi. Cucaah ka langhter duhmi cu Biakam Hlun i a rak chim chungmi vialte, Biakam Thar i Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi vialte hi a dihlak in pakhat hmanh he el awk um lo, a tling dih cikcek i cucaah Jesuh Khrih hi fiang tein a tho ṭhan ti hi Pathian bia in kan hmuh khawhmi a si. Oral tradition ti an ti. Cu lio ahcun kum zabu pakhat tiang, kum zabu pahnih tiang hi hi kan Bible ca lawng si lo ee. Mi tampi nih atu ah cauk zong a um lem lomi bia ka chim tawn ka kai ka chim lengmang mi nan theih lai. Senior pastor nih a kai a chim lengmang mi bia nan theih lai. Tahchunhnak ka chim cun senior nih tahchunhnak pastor kan van dir biakṭheng van ti ning law senior bia ai lak nan ti colh ko la. Biakṭheng ka van ti senior bia ai lak. Oral tradition bantukin Jesuh Khrih a tho ṭhan ko timi hi khaka lio i ummi vialte hna nih hin an hmur an ka hrim in an rak win khan dih an rak cohlan khawh dihmi si. Jesuh Khrih a tho ṭhan timi hi culawng silo record ah kan zoh si cun gospel cauk atu i Mathai Mark Luke nih fiang tein record ṭha tein an ṭial. Culawng silo cian pe tiah kan kawhmi Bible cauk ah hi cu si deuh hlah seh tiah an timi zultu Barnabas te hna nih ca an ṭialmi um. A dangdang zong nih ca an ṭialmi tampi um. Cu chung zongah Jesuh Khrih a tho ṭhan ko ti hi ca chungah fiang tein an ṭialmi tampi kan hmuh khawhmi um ti kha van chim ka duh. Donghnak bik ah Jesuh Khrih a zultu pawl hna nih rak ṭawn ṭakmi a tho ṭhan timi rak ṭawn sawsawhmi tuanbia men siseh law Jesuh Khrih ca an thi ngam nemmam lai lo. Ahohmanh hi lih lih kan ṭawnmi kong ah thi ngam kan cawl ngam lai lo cu. A hmaan lomi kong ah hin a si lomi kong ah hin thi ngam in nan cawl ngam ahcun a mak la. Cucaah Jesuh Khrih a zultu pawl hi cuka i thawngpang a theitu vialte hna nih hin Jesuh Khrih a thi bak, a tho ṭhan bak, cucaah kanmah zong kan thi ve lai, kan tho ṭhan hrimhrim lai ti an zumh tuk. Mithmuh kuttong in an hmuh bakmi si, an thei bakmi si, a zumh zong an zumh tuk i cucaah vailam i tai thi zong kha a poi an chia lo. Zeicahtiah an fialmi cu kan tho ṭhan lai ti kha. Lazaru a thawhter, amah zong a tho, kannih zong kan tho lai ti kha fiang tuk in an zumh. Cucaah cun thih ngam bakin Jesuh caah hin an cawl ngamnak cu ṭawnchommi tuanbia a si lo caah a si. Thlan ai palh timi zong an um. Thlan hi i palh taktak seh law, rak i palh hna seh law. Jesuh Khrih Mary a nu nih ruak vui lio zong ah ai tel vemi nu nih hin Jesuh Khrih thlan i palh timi cu a si kho lomi si. A hawile pawl zong nih i palh awk ṭha lo. Cu vialte a ruak a vuitu hna Peter te pawl le zultu pawl hna zong nih thlan i palh awk ṭha lo. Rom ralkap pawl a congtu pawl zong kha an um ti cu. Tunai Mathai le bang ah cun sorry Mathai le bang ah cun zeiti ti kha thlan khar lung in leng ah khan vanmi a ṭhu le ti vanmi nih a congh. Cu lawng si lo i a kam ah khan thlan cong pawl ralkap pawl kha an um ve i an ṭih tuk an mithi bantuk in annih cu an um ee a ti. Cucaah cun aw thlan cong pawl zong nih hin thlan an rak i palh tinak si hnga. A thlan cong cu um rih sih vanmi zong nih hin thlan ai palh tinak si hnga. Vanmi zong nih hin thlan ai palh tinak si hnga. Cucaah cun a si lomi tuanbia a si. Cucaah hika zawn ah tehte kan hmuhmi evidence kan hmuhmi cu Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi hi ṭawnchommi si lo, phuahcopmi tuanbia si lo, minung tuanbia bak ah minung history bak ah Jesuh Khrih nunnak hrimhrim ah tehte ama khan kan hmuhmi si i hlenmi a si lo. A hlan kan an chimmi a tling. Nihin i Jesuh a chimmi zong ah a tling lai. Nangmah cungah a tling lai. Zeicahtiah Pathian bia kum thong thong i a kalmi zong aa palh bal lo caah nangmah na tho ṭhan lai timi hi lih a si lo. Siava nih chim cang kha tu na. Jesuh Khrih a thawhṭhannak an ngaingai te tiran nangmah hi dawh thihnak thawhter na rak si ve cang cu. Zungzal nunnak ah thawhter na rak si diam cang. Jesuh Khrih thawhṭhannak in nangmah zong thawhter na si ve cang ti kha nihin ni caan Pathian biatak van chim ka duhmi si. Kha chung kal si lo. Dal 20 le dal li cang khat in cang hlei hlinak ah nu hna kha ti. Zarhpi zing ka te Jesuh Khrih kha zihmui kan va toih lai tiah an va kal i thlan ah an va choi ti. Thlan ah an va choi i cuka zawn hmun ah cun an kal i ti. Maka ngan hle ruk ah zeitin ti kha lampi ah hin thlankhar lung kha lung nganpi in lungpher pin an kham va si ko. Aho nih dah cu lungpher pi cu a kan thawn piak lai i cuka chungah cun kan va lu in thlan dah cun Jesuh ruak cu zihmui kan toih khawh lai an ti. Lungrethei ngai in thlankhar lung nganpi kha thawn ding ah hin awlok chung in lungrethei in an um ee. An va kal le lung nganpi cu thlan lung thawn piaktu ding ah cun awlok chung an um. Zeicahtiah nu hna nih kha lung an thawn kho lo. Mathai ngan 28 an zeidah chim ti siat an va kal i ti vancungmi nih cu thlan khar lung cu a rak thawn piak hna i cuka cungah cun vanmi a ṭhu ee. Nu hna nih an tuah kho lo timi kha fiang tuk in Pathian nih a hngalh. Nu hna nih an thawn kho lo timi kha Pathian nih fiang tuk in a hngalh. Cucaah cun cu thlan khar lungpi Jesuh Khrih an hmuh khawh nakhnga ding ca, luatnak an hmuh khawh nakhnga, Jesuh Khrih an ton khawh nakhnga, zihmui an pek khawh ve nakhnga ding ca an thawn khawh lomi lung kha Pathian vancungmi nih a thawnpiak hna. Dawtmi nu le pa u le nau hna, application bantuk a si. Retheimi le thilritmi hna ka sinah ruah tuah u. dinhnak kan pek hna lai tiah Jesuh Khrih nih a kan ti. Kan nunnak ah hin lung bantuk piin kan i neih cio mi thilrit a um cia. A cheukhat cu thihnak ngaihchiatnak le zun ngeihnak hna hi kan thinlung ah in hlonh khawh lo tiang kan thinlung ah hmunhma a lai. Lungpi bantuk kan nunnak ah a kan hrengtu a kan tlaitu ngaihchiatnak, lungretheihnak, huatnak, remlonak, sifahnak, harnak phun zakip ma a phunphun kan thinlung ah a um cio lai tiah ka ruah. Ngaingai takte cu lawng si lo. Kan duh lo ngaimi thil kanmah zong nih hlawt kan duh ngai nan kan hlawt khawh lomi tampi Tahchunhnak ka chim tawn. Sahdah ṭhokhat te khi a hme te si ko. Hiti hlawt hi ol te si ko. Sinain a duh ve mi ca cun a hlawt har tuk kha pakhat kha kha ṭhokhat te ka mu. Van zual van zual in hawm pung hlawt a har tuk. Minung timi cu kan duh tukmi a kan tlaitu cu luat timi hlon hi kan i har tukmi thawn timi kan i har tukmi si. A duh ve mi ca har tuk cu. A duh ve lo mi ca cu ne pek zong nan duh ve bal la lo. A duh ve mi ca theihthiam ve hau an duh tuk ve. A hlan a har tuk. A zultu pawl zong nih khan atu Mary te pawl nu ho zong nih cu lungpi hlonh ding ah le thawn ding ah an i har tuk ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih a bawmh hna i vanmi hna nih an rak thawn piak ti kha chim ka duh si. Cucaah na nunnak ah na ngaihchiatnak na thawn khawh lomi, na lungretheihnak na thawn khawh lomi, na temtuarnak na thawn khawh lomi, na zawtnak doctor te an in thawn piak khawh lomi, an in hlonh piak khawh lomi vialte, na chung sivanghnak vialte, na nunnak ah an tlaitu thilri vialte, rithainak, din-einak phun zakip vialte hi Pathian nih an hlonh piak khawh dakaw. Jesuh Khrih nih an hlonh piak khawh dakaw. Jesuh Khrih nih vailam cungah a dihlak vialte in sualnak vialte a khen dih cikcek i thawhṭhannak ah cun dinnak in Jesuh Khrih nih a kan thawhpi cang dakaw. Hi vialte Khrih nih an tei piak khawh dakaw ti hi ni ni car a chim ka duh mi si. Zultu nu pawl nih Jesuh Khrih thawhṭhan ni ah cu lungpi cu kan ti kho ni lo ti lampi lungrethei an um lemang mi hi Pathian vancungmi nih an rak thawn piak dih cang hna ee. Anmah thawn a hau ti lo. Na nunnak zong Bawipa sinah ap law Bawipa sinah pe hmanh. Na huatnak mi huatnak na ngeimi harnak na ngeimi vialte hi Bawipa nih aan thawn piak kho ko dakaw ti hi nihin ni caan ah chim ka duhmi si pakhat. Cuka cun an van phan le vanmi bi tuak u law thlan bak i zingka te i thlan i puan rang ai mipi hmuh cu nan zaam bak la. Hi hna pawl hi ka thangṭhat ngai hna cu. Voi ah Rebecca nu hi hika hin kan biakinn ah hin hi amah lawng zan tlai hnu i rian a ṭuan tawn ah hin van hi biakinn bak si hi ei hi Pathian kan thangṭhatnak bak si hi mu a ning ṭi ziar ko cu ka ning ṭi ziar lengmang a ti ka thawngpang thei ka ning ṭi sangpui zong ka ning ṭi ti a pa lengmang a ti cu ka hei ti duh mi cu biakinn hmanh ah hin puan rak pi ai mi pi ka duk tiah hmu la phir philak lo zong ma kan zam zuar a zam mi hmanh ah hin pastor te la staff zong ma kan si zuar thei la Thlan i puanrang ai mi pi hmuh cu ṭihnung ngai lai dawkaw. Nu pawl nih an mu le an ṭih tuk ee ti an thin a phang. Thinphannak in an khat, ṭihnak in an khat. Cu tikah cun vanmi hna nih an timi hna cu nan thin phang hlah u. Nan thin phang hlah u. Nan cungah daihnak um ko seh. Mathai 28 zongah khan nih a ṭialmi ah nan thinphang hlah u a ti. An kir lei ah Jesuh Khrih le nu pawl cu an i tong i a ti. An i tong i cu lio zongah cun Jesuh Khrih nih voihnih bia a nolhmi cu nan thinphang hlah u. Keimah pei ka si cu a ti nain nan thinphang hlah u tiah Jesuh Khrih nih nan thinphang hlah u ti hi a cawnpiak ṭhan. Lamkaltu pawl he van i ton zongah nan lau cu an thin a phang ti cu innkhan pakhat te ah duk tiah cu innkhan in hrem ahcun pulut tiah Jesuh Khrih cu rak lu tikah an lau i mi thla an rel ti cu cu tikah an thin a phang lo Jesuh Khrih nih nan thin phang hlah u. Vancungmi hna Bawi Jesuh Khrih a chuah lio i tukhaltu pawl hna sin zongah khan vanmi pawl hna cu an hon i lang ciammam i nan thin phang hlah u tiah vanmi hna nih thawngṭha an rak chimh hna. Cucaah Jesuh Khrih nih message a kan phurhmi hi nan thinphang hlah u ti hi dawh a si cu u le nau hna. Sual ruang i a thi dingmi vialte nan thinphang hlah u keimah nih kan thihpiak cang hna. Nannih cu zungzal nunnak nan hmu lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na sual leiba ruangah na thinphang ti lah vailam ah keimah nih ka liam dih cang, ka khenh dih cang, kan tuarpiak dih cang. Nangmah caah ka thi, ka thawhṭhannak ah dinnak ah keimah chung kan thawhpi cucaah nan thinphang hlah u ti hi a kan cawnpiak mi si. U le nau hna, vawlei mi nih cun na sualmi cu sual man cu sual ning i cei dantat a si tawn nain Jesuh Khrih nih sual man vialte cu amah tu nih dantatnak a in dih i nangmah le keimah luatnak a kan hrawmnak a si u le nau. Kan Bible cauk chungah nan thinphang hlah ti hi Voi 300 le voi 60 le voi nga hrawng um ti si ni 300 le ni 65 a um ve kum khat ah. Cucaah cun every single day ni fatin te hi Pathian nih hin nan thinphang hlah u. Mathai ngan paruk ah nan ei awk kong ah nan din awk kong ah hnipuan kong ah fanei kong ah tuchan hol in ka chim si ahcun nan bil kong ah nan lungre thei hlah u kan ti hna. Zingka tuan te thaw i zanpi tlaipi i lengmang hi a ngaingai tak ti lo hlawhtlinnak a si lem lo. Bawipa nih a dawtmi hna cu an hngilh kar hmanh ah khin an herhmi a pek ko hna. Cucaah Pathian pennak le dinnak Pathian duhnak tu kha kawl ko ti si ko. Pathian duhnak cu zei? Amah a fapa Jesuh Khrih zum a si u le nau hna. Cucaah cun nifatin nan nunnak ah nan thinphang hlah u. Nan khamhnak kong ah nan thinphang hlah u. Keimah nih ka lim dih cang ee ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha ka zawn ah van langhter ta ka duhmi si. U le nau hna, na nunnak kong ah ṭihphannak na ngeihmi um kho. Na thinlung in ṭihphannak lungretheihnak na ngeihmi um kho. Bawipa sinah ap ko usih. Bawipa nih ṭuanvo a lak ko. Nan thinphang hlah u. Tho ṭhanmi Jesuh Khrih keimah ka si keimah ti kha hi ka kan hmuh khawh. Pathumnak ah an van lut le cangka in a timi hna cu vanmi nih atu hi ti si atu hi Jesuh Khrih kha nan kawl ti kha ka theih. Zei ruangah dah a thimi lakah hin a nungmi cu nan kawl ee? Ziah Jesuh Khrih nih pei a nun lio a rak kan chimh ko hna kha. Mi fapa cu Jonah bantuk ni thum chung voi ah vui ka si hnuah ka tho ṭhan lai, ni thumnak ka tho ṭhan lai tiah pei an chim ko nak kha nan i cinken ti lo maw ti kha vanmi bak nih an chim. Matthai zong ah chim, Mark zong ah chim, Luke zong ah chim. An chimhmi na kan i chinchiah ti lo maw? Emmaus lam i a kalmi pa pahnih kong zong ah khan atu i a cangmi na thei lo maw ti kha an van ti tikah Jesuh Khrih nih a timi cu nan thei lo maw? Nan va hrut thiam dah? Profet hna nih, phungbia hna nih, Salm cauk hna nih hin an rak chimmi vialte hi keimah kong a si ka nan hngal lo maw tiah Jesuh Khrih hrim nih a ti ṭhan. Cucaah cun a fiang komi cu Bawi Jesuh Khrih a thih tikah hin a nun lio ah cawnpiakmi vialte hi an rak theih ko nain an i chinchiah lo tinak a si. Sihmanhsehlaw a taktak i a can tikah an lungre thei, an thinphang. Zei khi dah Jesuh Khrih nih a nun lio ah kan cawk timi an i chinchiah lo. Cucaah cun zei dah si? Vanmi nih an theih ciami kha remind a tuah ṭhan, a theihter ṭhan nai. Cucun zeiti an lung a hung pem. A hlan ah cun Jesuh Khrih nih thihnak a rak ton lo lio ah chimmi hna kha an rak theih ko an hna cun sinain an nunnak an i chinchiah lo. Sihmanhsehlaw tutan ah vanmi nih a chimh hna tikah an lung a hung pem. Hnangamnak nan khat ṭhan ti kha kan hmuh khawh a si. Cucaah cun Pathian bia hi rel ṭhan lengmang kan herhnak si. Theih ṭhan lengmang kan herhnak si. Chim nol lengmang a herhnak si. Cucaah pastor te zong nih thawngṭha kan chim tikah kan chim cia zong khi kan chim kan chim lengmang caan tampi um. A ngaingai tak tu zong ka chim ka chim la le nan philh ko la hmai zara. A herh caan ah ka puduk tiah nan theih ṭhan te la. Kha kha si ko. Le cucaah cun Jesuh Khrih zong na rak chim lengmang hna le a bak zing zan in an philh ko. Sihmanhsehlaw vanmi nih nan philh dara kan chim cang ko hna hi ti kha a rak cawnpiakmi hna a si. Cucaah Pathian bia hi rel ṭhan lengmang kan herhnak, chimmi zong ngaih ṭhan lengmang kan herhnak, i ciah lengmang kan herhnak a ruang cu philh a hmang ngaimi kan si. Sihmanhsehlaw Thlarau nih rian a ṭuan tikah cu kan rak theihmi bia cu kan nunnak ah a tak rian a ṭuan i cu nih cun lawmhnak, hnangamnak, luatnak thazaang a kan pek ti kha van langhter ka duh. 13 in 35 ah Emmaus lam kal a chim. Emmaus lam ah hin an kal ee te. Cuka Emmaus lam ah cun khua cu ni ṭhiamṭhiam ah cun Jerusalem Emmaus cu meng sarih hrawng lawng ai hlatmi si. Cuka ah cun mipa pahnih khual an tlawng i pakhat Cleopas le a hawipa an si. Cuka cun Jesuh Khrih cu paduk ti an lakah a vai lang ve. A vai lang ve tikah zeidah cang ka ti si ahcun zei kong dah nan i ruah ti tikah atu i a cangmi na thei lo maw ti kha Jesuh Khrih kha an ti. Jesuh nih an chimmi kha a ngaih tikah a donghnak ah cun atu nai ka chim ciami kha si. Phung cawnpiaktu hna le profet hna le Salm i a chimmi vialte keimah kong dakaw a si ti kha a chim i cun cuka zawn hmun ah cun zan ah zanlei sang mui lai ah changreu beuh i misurhang a lak i a pek hna i cuceu ah cun an mit a var i aw Jesuh Khrih a tho ṭhan mi pa hi kan pawng te a rak um lamang a rak hel i bia kan ruahmi pa hi a si ko hi ti hi fiang tein an hun pemh i an hngal an ti mi a si lai e bia kan ruah lio ah kan chung hi mei al bantuk al in al e. Unau hna, Jesuh Khrih pawng ah hin an rak zi peng ve ko nain Jesuh Khrih kam ah an rak ṭhu dir peng ko nain Thiang Thlarau nih an run rian a rak ṭuan ve lo ahcun an rak pemh kho ngaingai ve lo. U le nau na Khrihfabu zong ah hin rian kan ṭuan a phunphun pastor zong kan ṭuan upa zong kan ṭuan si nain Pathian bia nih a bia Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lo i Thiang Thlarau i kan nun i bia kan chim lo a si ahhin cun a taktak a simi Khrih pemh hi a har ngaingai mi a si. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak hi a biapi tukmi Pathian rianṭuannak kha a rak biapi tukmi a si ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Thiang Thlarau hi kan nunnak ah nun a kan chimtu, fim a kan chimtu, Pathian biatak a kan pemtertu a si ti hi langhter ka duh ṭhan. Cuti ka ti tikah cun maw Pathian bia kha i ceih lo ding tinak si lo. An ceih ve ruang khan dahawh, an chim ve ruangah khan dahawh, an an i ceih ve ruangah khan dahawh, Jesuh Khrih nih cu cu chung cun fiannak a pek hna. Cucaah cun ni ni caan ah Pathian bia hi kan rel lengmang zong kan thei thlu lo zongah kan rel lengmang a hauhnak le kan ngaih lengmang a hauhnak cu Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah pei cucu pemhnak a kan pek. Zeitindah a rel zong rel bal lo, a ngaih zong ngaih bal lo, a zei cu dah pemhter dingmi cu um hnga si lo mei? Cucaah cun rel lengmang a herhnak a si ti kha ka hmun ah van chim van langhter ka duh ṭhan. A zultu hna sinah a lang. Jesuh Khrih hi cu dih tlawmpal cun a zultu hna sinah a va kal i innkhaan an hrenh khen ee ti. Cuka inn chungah cun Bawi Jesuh Khrih cu phudut tiah a va lang i mi thla an rak rel tak ko. Mi thla an rak rel tak i Jesuh Khrih nih ka ṭih hlah u, nan thinphang hlah u, nan cungah daihnak um ko seh. Nan ka zum maw hi rak ka tawng tuah u, an ka khennak rak tawng tuah u, rak ka zoh tuah u a ti an sinah rawl ei i Jesuh Khrih kha an lakah a lang. Jesuh Khrih nih a timi hna cu, ya profet nih an rak chimmi kan i chinchiah lo maw? Mi fapa nih sunpar le ngannak a hmuhnak hnga ding caah a fak bikmi teminnak le thihnak hi in a hauh ṭung. Teminnak in hnu lawngah pei sunpar le ngannak cu a hmuh lai cu Messiah nih cun teminnak cu a in hmasat awk a si. Zeicahtiah teminnak cu midang caah luatnak a si ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a cawnpiak mi a si. Hihi amru ngai si u le nau hna. Cucaah cun ni ni caan ah teminnak tel loin Pathian sunpar le ngannak hi a lang kho lo. U le nau hna thluachuah kan duh tuk. Khrihfabu zong Khrihfami zong thluachuah kan duh tuk a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw Khrih caah temtuarnak kan in ve ding ṭhiamṭhiam hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi a si. Paul nih a timi cu a temtuarnak kan i hrawm ahcun zeiti a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Khrih ca i temtuarnak nai hrawm duh ve ṭung lo ahcun Khrih Khrih ca i temtuarnak le retheihnak nai hrawm duh ve lo ahcun zeitindah a sunpar ngannak cu kan hmuh khawh lai ti kha kam khat cun a kan cawnpiak mi si. Khrih keimah hrimhrim nih nan ca ka temtuar ruangah pei nanmah nih luatnak nan hmuhnak si cu. Nanmah zong Khrih ca temtuar ve ding hi Pathian nih a kan cawnpiak mi si. Zultu sinak discipleship kan timi cu a thluachuah lawng si lo te. Khrih ca hi temtuar ve a hau. Khrihfabu ah ministry in committee na kem kik lo ah Khrih ca tuar ve ding in temtuar ve ding in puanpuan in rian hrawm nan si. Temtuar ve ding hrimhrim hi Pathian nih a kan duhpiak mi a si. Kan ram ca zong atu ka chim kha u le nau hna. Kan ram i luatnak taktak kan hmuhnak ve ding ahcun u le nau hna kan temtuar pei herh mi cu. Kan chaw kan va zong nih a thei ve pe ho cu u le nau hna. Zeitindah chaw le va nih theih loin zeitindah Facebook chung hrawnghrang i ruahnak hei ṭialnak luklak men a si khawh lai. Silo maw? Che Facebook ah hin ram dawmi kan tampi. Miphun a dawmi kan tampi. Kan ṭial lulh nain kha nan pe maw kan pe maw? Thazaang te kan chuah ma thla te kan cam ngai ngai maw tiah kan kan talo men la dah. Cucaah cun thangthang pa le bang nih cun vau ruangah a chim i tu lio cu ruahnak ṭha zong kan herh lo. Tu lio cu biachim thiamthiam mi zong kan in herh hna lo. Kan herhmi cu tangka te si ko. Thangthang pa aman ngai cu. Ka langhter duhmi cu si. Kan ram ca zong ah temtuar kan hau tu kum cu. Kan thlan zong a chuah hau ko, kan pu zong re deuh hau ko. Kan hnipuan zong nih a theih zong ah poi lo. A dangdang le kan farate zong nih an theih pa zong ah poi lo. Kan or nih theih pa zong ah poi lo. Temtuar caan a si. Temtuarnak nih cun pei luatnak cu a kan pek fom lai cu. Khrih temtuarnak nih pei nangmah zong luatnak kan pek cu. Miphun ca zong ah cu si, Khrihfabu ca zong ah si. Khrih ca in na temtuar ve ruangah pei Khrihfabu ah ṭhatnak kan hmuh ve lai cu ti kha hihi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ta ka duh mi si. Cu dih hnu ah Jesuh Khrih cu ni 40 reng lo um i Bawi Jesuh Khrih nih a auh hna i a timi hna cu kha a ti. Kan kaltak hna lai, kan kaltak hna lai. Sihmanhsehlaw ka pa sinah ka hal lai. Thiang Thlarau kha rak ṭung lai. Thiang Thlarau a ṭum hlan cu khua chungah nan um peng lai, nan chuak lai lo ti. Khua chung te ah nan um peng lai i Thlarau, Thiang Thlarau a hon tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai. Cucaah cun kan kaltak hna lai sihmanhsehlaw nanmah lawng kan chia hna lai lo. Nanmah lawng kan chia hna lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ni ni caan ah u le nau hna nangmah lawng na si lo dakaw. Kan nu le hna nanmah lawng nan si lo dakaw. Be phundang zong kha lo sula nuhmei tampi kan um men lai. U le nau hna nanmah lawng nan si lo dakaw. Pahmei tampi kan um men lai. Nanmah lawng nan si lo dakaw. Single tampi kan um men lai. Nanmah lawng nan si lo dakaw. Chungkhar le lengmi tampi kan um ve men lai. Nanmah lawng nan si lo dakaw. Khrih a zummi vialte hna cu van le vawlei zeizong vialte a sertu Thiang Thlarau kan biakmi kan Pathian hi na chungah um, na sinah um dakaw, nangmah lawng na si lo dakaw ti hi chim ta ka duh si. Na ning ṭih hlah, na lungre thei hlah, na awlokchong hlah. Keimah lawng ka si tiah maw lileng an um lai ci. Pathian zeizong vialte Pathian a ngeitu dakaw na si. Cu Pathian nih cun a ṭhawnnak an pek lai. An hnem lai. Anmah zong hi ṭihnak in an khat dakaw. Jesuh Khrih an i bochan tukmi pa nih a thih tak hna tikah hin an lung a dong tuk ṭihnak in an khat. Ningṭi nan um. Zeitindah Rom ralkap nih kan tuah lai? Judah upa pawl nih zeitindah kan tuah? A kan hlo cikcek lai an ti dakaw. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau a tlun tikah cun ṭhawnnak in an khat ciammam le vawlei pumpi ka zeiti a khupthal an le vawlei pumpi khupthal le tu ah Thiang Thlarau nih an nunnak a sersiam hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah hmang na chungkhur kha khupthal a leh khawh. Nangmah hmang in na Khrihfabu khupthal a leh khawh. Nangmah hmang in na miphun vialte a leh khawh. Cucaah cun na tha ma chia lai ci lungṭhawng um ko. Thawngṭhami Jesuh Khrih nih hin an dawt an umpi dakaw ti hi van langhter ta ka lo. Cu tikah cun lawmhnak in an khat ve le anmah zong an i lawm tuk. Jesuh Khrih nih a timi hna cu zo hi ka kut hi nan hmu maw? Tawng tuah u hi. Ka ke nan hmu maw? Tawng tuah u hi. Nan ca ka tuarnak vialte dakaw si ti kha an van hmuh tikah an i lawm i a ti. An kir i ti caw Jerusalem khuachung biakinn chungah khan an lut i chun nitlak Bawipa an thangṭhat. Zultu pawl nih Jesuh Khrih nih a dawtnak hna le Jesuh Khrih nih an ca temtuarnak hna kha fiang tein an nunnak nih a hngalh tikah cun thangṭhat lo in an um kho lo. Cucaah cun biakinn ah an kal i Pathian kha zeiti nazi 2 le minute 15 a ti lo. Chun nitlak bak Bawipa an thangṭhat. U le nau hna, thangṭhat kan huam lomi hi ruah setset ahcun Pathian nih kan ca temtuarnak hi i fiang cikcek a si law Bawipa thangṭhat hi cu huam lo cun kan um lem theng lai lo tiah ka ruah. Pum hna na huam lo i tong tan hek rum lo i hnek na hauhmi te hna Pathian ca i ti ti Bawipa thangṭhat hna na huam ve lomi ka huam ve lomi zarkhat hmanh i voi khat te tal hmanh kan hon chuah ve lomi hna hi ruah lengmang ahcun Khrih nih kan ca temtuarnak taktak hi kan fian lo caah si ko u le nau hna. Jesuh Khrih nih an ca temtuarnak an hmuh tikah cun chu ni tlak bak Pathian an thangṭhat ee. Pathian hi a dawtnak na hngalh tak ahcun chun ni tlak Bawipa u le nau hna a thangṭhat khomi nun kan si ko lai ti kha langhter ka duhmi si. Kha sile thawhṭhannak nih zeidah a kan sawm timi minute pahnih thum tein ka van chim ṭhan ko. Thawhṭhannak kong ah kan hmuh bantukin Jesuh Khrih thi thawhṭhannak nih hin kan dihlak nunnak thar a kan pek. Ruahchannak thar a kan pek, lawmhnak a kan pek. Cun teinak nun Khrih ah Khrih cu teitu a si bantuk teinak nun ah Khrih nih a kan hrawm ti kha tu i van chim ka duhmi si. A donghnak ah sawm kan duhmi hna cu pakhatnak hi si. Vanmi hna nih an timi hna cu nu hna kha rak rau kham, rak rau, rak lut u, thlan chungah Jesuh Khrih hi sinah hin rak rau tiah kham ti kha an auhnak hna kha kan hmuh. U le nau hna, nihin ni Thiang Thlarau nih kan nunnak ah rian a ṭuan ve. U le nau hna, Pathian sinah hin rak ra tuah u. Jesuh Khrih sinah hin rak ra u. Pathian biakinn ah hin rak ra u. Pathian sinah hin rak ra u. Nan thlacamnak in ra seh, nan mipum in ra seh, nan chawva in ra seh. Bawipa sinah hin rak ra u. Atu i Khrih nih lungsau thinfual tein a kan auh caan, a kan sawm caan, zungzal nunnak chungah, velngeihnak chungah rak lut u, rak ra u tiah a kan auh caan a si. Pahnihnak ah rak zoh tuah u a ti. Rak rau a ti vanmi nih. A pahnihnak ah timi zei si? Look and see tiah man i rak lut u law hong zoh hmanh u a ti. Jesuh zong nih rak zoh hmanh u ka kut hi nan ca ka temtuarnak rak zoh hmanh u tiah a ti. Chim duhmi cu zei si? Ni ni caan ah Pathian ṭhatnak hi pakhat hnu pakhat in rel ve hmanh. Pathian ṭhatnak hi pakhat hnu pakhat in zoh ve hmanh. Na cung i Bawipa ṭhatnak hi zoh ve hmanh. Na cung i Bawipa temtuarnak hi rel ve hmanh. Na cung i Khrih nih an tuahpiakmi vialte rak zoh ve law rak rel ve hmanh ti hi ni ni caan sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah zeitluk in dah pek an duh, an pek ti hi hngalh na duh ahcun na nunnak zoh ko. Zeitluk in dah Bawipa nih rian a ṭuan ti kha tampi rel ding na hmuh ko lai. Rak rak zoh ve hmanh ti. A pathumnak ah a timi cu vanmi pawl nih an timi hna. Si le va kal u law te. Mathai, Mark, Luke an pathum te an chim. Jesuh zong nih a chim. Va kal u law te. Va kal u law ka zultu pawl hna sinah khan le an pawngkam i ummi hna sinah khan va kal tu o ti. A kal lai zongah timi cu va kal u vawlei cung khuazakip ah va kal u ti. Cu caan zeidah a si? Pathian dawtnak rak rak hmuh tiang le rak rel tiang le rak zoh tiang lawng si loin zeiti go va kal ve u ti hi a fialmi hna si. U le nau hna, Pathian na kan ca na ṭha tuk, kan chungkhur khar ca na ṭha tuk, kan Khrihfabu caah na ṭha tuk ti tiang lawng he ai timmi si lo. Pathian a ṭhat tuk ve caah khan va kal ve, chuak ve, na inn in chuak, na Khrihfabu in chuak, chuak ve tuah law Pathian ṭhatnak kong hi na umnak in thawhpi ve, kalpi ve tuah, na chawva zong hi Bawipa nih a ka pekmi tam tuk na ti rual rual hin tho ve seh, kal ve seh ti hi ni ni caan ah go ti hi kan cu. A palinak ah cun a timi cu va chim hna u a ti. Va kal u nu pawl va chim hna u Jesuh Khrih thihnak ah tho ṭhan cang timi thawngṭha va chim hna u. Nu hna nih hin an kal i an chim bak. Khualtlawng pahnih zong nih an chim. Zultu lamkaltu hna zong nih an chim. U le nau hna kan dihlak te hin Jesuh Khrih thawngṭha kan chungkhur khar ah, kan vale ah, kan fale ah, kan Khrihfabu ah, kan rianṭuannak, kan hawikom ah, miphun dang sinah kan ti khawhnak lam cio hin chim khawhnak um ko dakaw. Rau rak zoh u, rak rel ve u, rak tep ve u, rak hmu ve u, tho ve la kal ve la va chim ve tuah ti hi thawhṭhan nun nih lunglawmhnak pin lei ah a kan sawm chihmi nun a si ti hi sawm kan duh hna si. Tharam Bawipa in thluachuah kan pek pek ko seh. Amen.